Ia, da ni'n mynd i fod yn edrych ar yr apps diweddara rwan, felly be di'r apps gen ti, Thomas? Griff, yr apps gyda fi ydy, os ydy camera rownd i weld o, please, Real Racing 2. Doedd Real Racing 1 yn amlwg ddim digon da, so mae'n di ail neud o. Ac, ia, be di Real Racing 1 plus Real Racing 1? 2. Real Racing 2, so mae'n dwywaith. A faint mae'n gostio? Mae hwn yn 5.99. So ti yn gallu dweud bod o'n drud? Ie, mae'n eitha drud yma. Wel, yndi, ond pan ti'n cymharu gemau tebyg sydd yna i games consoles, mae'n rhad iawn. Yndi. Mae'n eitha syml, dydy? Mae'n syml iawn, ti'n pwysio yr sgrin i breicio, a wedyn ti'n dreifio fel mae Garmon yn neud. Neu, ti'n mynd ymlaen yn fast, a ti'n dreifio fel mae Dylan yn neud. O, da iawn. Da iawn. Appus? Dwi yn Appus iawn. Da iawn. Dylan? Wel, beth sgynna fi ydy soccer live scores ac unrhyw enthusiast pêl-droed, fel y fi wrth gwrs, fe rhaid i chdi gael hwn, oherwydd mae'r scores yn dod fyny yn fyw, a fel chi gweld yn fan hyn, mae'r scores yn dod fyny yn fyw ar y funud, a os na i pwyso'r bwtwm yma, gei di weld pwy di sgorio, pwy di gael carden felen, carden goch, ac os dwi'n rhoi clos, fi wedi weld pa gemau sydd yn dod yfory, neu wsos dwytha Mae'n eitha syml felly, dydy? Eitha syml, mae'n hollol am ddim, a dwi'n apus iawn efo fo. Dwi'n defnyddio fo yn aml iawn. Apus. Garmon? Be di hwn ydi sgrin blanc fel yma, a wedyn fy mis ydi'r beiro, a dwi'n gallu sgwennu be bynnag dwi isio, felly dwi'n mynd i sgwennu y lle headline. Gret. Syml, effeithiol. Am ddim? Na, mae o'n 59 ceiniog am hwn, ond mae y gallu yna i chi e-bostio pethau ymlaen i'ch ffrindiau, so os ydych chi eisiau gwneud lluniau bach gwirion a dwdlo. Mae'n digon o hwyl, diolch byd. Oedd gennau app fel astalwm, papur a beiro oedd yn gael. Ia, dyna oedden nhw'n afreisio yn yr hen ddyddiau, papur a beiro. Ond wyt ti'n Appus? Ia, dwi yn Appus. Da iawn, dyn ni gyd yn Appus. Hei. Appus iawn. Hei.